قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Къардашлар, оьзюню ичинде бизин бийибиз Мугьаммад алейгьиссалату вассалам тувгъан, ону тувмакълыгъы булан сыйлы болгъан Рабиул аввал ай битди, къардашлар. Бугюн ахырынчы гюндедир. Я Аллагь, шу айны ичинде биз охугъан мавлетлени де, этген садагъаланы да, этген ибадатланы Аллагь къабул этсин, я Аллагь. Шу Рабиул аввал айны ичинде биз къазангъан баракатдан Аллагь бизин магьрюм къоймасын. Шу Рабиул аввал айны ичинде билип де, билмей де этген гюнагь ишлер бар эди буса, шу ай гелгинче алда Аллагь шу айны баракатындан бизин гюнагьларыбызны гечсин. Гележекде болмагъа болагъан гьар бир хатар балалардан Аллагь сакъласын. Шу айны баракатындан, шу айны гьюрметинден. Къардашлар, Аллагь буюрса, бугюн ваъза-насигьатыбыз Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу таала алайгьи васалламгъа салават салмакъны гьакъындан болажакъ, къардашлар. Гьали бу насигьатымда бираз бир-бир масъалалагъа бираз терен гирежекмен, къардашлар. Сиз арив толу кюйде, камил кюйде бу салават деген затны маънасын арив англасын учун. Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу таала алайгьи васаллам халкъны лап да сыйлысыдыр. Аллагьу Таала оьзюн бары да аламлагъа рагьму этип йиберген. Мугьаммад пайхаммарны Аллагьу Таала, Мугьаммад пайхаммар Аллагьу Тааланы рагьмусуну маъданыдыр. Аллагьны рагьмусуну источнигидир. Къардашлар, Мугьаммад пайхаммар, шо Мугьаммад пайхаммардан таба, шо Мугьаммад деген маъдандан, шо источникден таба Аллагьу Таала бары да халкъгъа оьзюню рагьмусун яйды. Башлап шо оьзюню рагьмусу Мугьаммад пайхаммардан, Мугьаммад пайхаммардан болдуруп, шо Мугьаммад пайхаммардан таба Аллагьу Таала бары рагьмуну аламгъа яйды дей, къардашлар. Шолай сыйлы адамдыр Мугьаммад алейгьиссалату вассалам. Мугьаммад пайхаммардан халкъгъа болуп турагъан яхшылыкъланы гьакъында ойлашма башласа, шондан таба инсанлагъа болуп турагъан ниъматланы гьакъында ойлашма башласа, санав салып болмас кюйде кёп яхшылыкълар болгъан, къардашлар, болма да болуп да тура. Бугюнге ерли, иншаллагь, гележекде болажакъ. Бизге Мугьаммад пайхаммардан таба Аллагьны кёп рагьмусу болажакъ. Къуранда Аллагь айта: بسم الله الرحمن الرحيم. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Имам Сагьлун деп айта, уллу алим адам, бу аятны маънасын чече туруп айта: эгер де сиз Мугьаммад пайхаммардан таба болуп турагъан Аллагьны рагьмусуну гьакъында ойлашма башласагъыз, шону санамагъа башласагъыз, сиз санавуна къуршап, шону артына чыгъып болмассыз, дей. Шончакъы да кёп Аллагь Мугьаммад пайхаммардан таба халкъгъа яхшылыкъ этип турагъан саялы. О саялы айта, къардашлар, Мугьаммад пайхаммар Аллагьны рагьмусуну, Аллагьны яхшылыгъыны маъданы деп айта. Бары да яхшылыкъ шо Мугьаммад пайхаммаргъа аламгъа болгъан саялы. Аллагь Мугьаммад пайхаммарны яратгъан заманда биревню де сыйламагъан кюйде сыйлы этип яратгъан. Ондан къайры, биревге де этмеген кюйде Мугьаммад пайхаммарны гьайын эте туруп, Аллагьу Таала Мугьаммад пайхаммарны уллулагъан. Лап да уллу, оьр болгъан даражада, лап да оьр болгъан даражада Мугьаммад пайхаммарны гётере туруп, биревню де уллуламагъан кюйде, биревню де сыйламагъан кюйде Аллагьу Таала Мугьаммад пайхаммарны уллулады, сыйлады деп айтмаса герек. Гьали шо Мугьаммад пайхаммарны сыйламакълыгъыны гьакъында ойлашма башласа, шогъар Аллагьны янында болуп турагъан даражалары, болгъан даражалары гьакъында ойлашма башласа, шо даражаланы, шо сыйлыкъланы гьакъында артына чыгъып болмас кюйде кёп къайдада макътагъан, къардашлар. Гьали Мугьаммат пайхаммарны гьайын эте туруп, шону оьр этмеге сюе туруп, шону уллуламагъа сюе туруп, Аллагьу Таала Къуранда булай айтгъан: بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. صدق الله العظيم. Бу Къуран аятны гьар заман жума болгъан заманда, гьар жумада айтабыз, къардашлар. Гьакъ кюйде Аллагьу Таала да ва ону малайиклери де Мугьаммат пайхаммаргъа салават сала дей. Гьар заман эшитебиз Мугьаммат пайхаммаргъа Аллагь салават сала деген сёзню, гьар заман эшитебиз. Кёбюсю гьалда, даже мен шуну уьстюнде туруп охумагъан эдим бусам, къардашлар, хыйлы заман бу, мен де билмеймен шу салават деген сёзню терен маънасын, не зат экенин. Гьали бу салават сала Аллагь деп айтагъан сёзню нечик англама тарыкъ деп алимлеге сорав берген заманда, Къуранны маънасын чечеген алимлер бу салават деген сёзню маънасын чече туруп айта, бу Къуран аятны маънасын чече туруп айта. Гьакъ кюйде Мугьаммат пайхаммарны гьайын эте туруп, тийишли болгъан гьалда Аллагь о Мугьаммат пайхаммарны сыйлай туруп, Аллагь да ва ону малайиклери де биревню де сыйламагъан кюйде, биревню де уллуламагъан кюйде Мугьаммат пайхаммарны сыйлады, Мугьаммат пайхаммарны макътады, Мугьаммат пайхаммарны уллулады. Ай, Мугьаммат пайхаммаргъа салават салды деген зат, къардашлар. Салават салды деген сёзню маънасы: Аллагь оьзю Мугьаммат пайхаммарны гьалын, даражасын, оьзю берген даражаларын Аллагьу Таала бек биле Мугьаммат пайхаммаргъа нечик даража бергенин. Шону даражаларына къыйышагъан кюйде, шогъар лайыкълы болагъан кюйде, шогъар тийишли болагъан кюйде Аллагь Мугьаммат пайхаммарны макътады деген маънасы бар, къардашлар. Салават салды деген сёзню маънасы. Инсан, алда айтып да къалдым, къардашлар, шону даражаланы гьакъында ойлашма башласа, шону артына чыгъып болмай. Тек бир-бир даражаланы эсге алып болабыз, къардашлар, Аллагь Мугьаммат пайхаммаргъа этген. Мисал учун, гьар гезик Аллагьу Таала оьзюню атын тутуп эсгереген заманда, ону артындан Мугьаммат пайхаммарны атын да эсгере болгъан. Мисал учун, Аллагьу Таала Мугьаммат пайхаммарны шариатын ахыр къыямат гюн болгъунча шону шариаты барып геле сакълажакъ ва бары халкъ, Магьдиге ювукъ болуп, ювукъ болгъан заманда бары халкъ шо Мугьаммат пайхаммарны шариатын да къабул этежек дей. Муна шулай сыйлагъан Аллагь Мугьаммат пайхаммарны. Ахыр къыямат гюн болгъан заманда Мугьаммат пайхаммаргъа Макъамал Магьмуд деген сыйлы ерни бермекни Аллагь сыйлады Мугьаммат пайхаммарны. Гьали олимпийский чемпион болгъан заманда сагьнаны, тахны уьстюне минеген кюй бола. Аллагь буса Мугьаммат пайхаммарны Макъамал Магьмуд деген сыйлы оьр болгъан ерлери берип сыйлады. Ва шонда Мугьаммат пайхаммаргъа да шафаат этмеге Аллагь да ихтияр бережек дей. Бир нече зат, къардашлар, Мугьаммат пайхаммаргъа Аллагь этген даражаланы, Аллагь этген яхшылыкъланы эсгерген заманда бир нечеси де, къардашлар. Амма шулай перечислять этип ойлашма башласакъ, ону биз артына чыгъып болмайбыз, къардашлар. Ай, Мугьаммат пайхаммаргъа Аллагь салават салды, ай, Мугьаммат пайхаммарны Аллагь уллулады деген маънасы бар. Бу Аллагьны салават салмакълыгъы, къардашлар, Мугьаммат пайхаммаргъа бакъгъан якъда Аллагьу Таала бар чакъы Аллагьгъа, Мугьаммат пайхаммаргъа бакъгъан якъда шогъар макътавларда Аллагьны янында, Мугьаммат пайхаммарны уллуламакълыкъда шо битди, битмежек, къардашлар. Аллагьны аввалы, ахыры ёкъ кюйде, шо макътавларыны арты да болмажакъ кюйде Аллагьу Таала гьар заман Мугьаммат пайхаммарны макътай туруп, уллулай туруп, шогъар салават салажакъ, къардашлар. Ай, мунда бизге Аллагь айтмагъа сюе: сизге Мугьаммат пайхаммарны бир къарагъан ери ёкъ. Мугьаммат пайхаммар сизге харлы тюгюл. Неге тюгюл Мугьаммат пайхаммар халкъгъа харлы? Неге тюгюл эсе, ону гьайын этеген, Мугьаммат пайхаммарны макътайгъан, ону даражаларын оьр этип, о даражаларын эсгереген Аллагь бар саялы, къардашлар. Аллагь биревню макътагъандан сонг, ондан артыкъ дагъы бирев де макътап болмай. О саялы Мугьаммат пайхаммарны Аллагьны алдында нечик уллу даражалары бар экенин билдирме сююп, Аллагь айта: «Мен шогъар салават саларман, мен шону уллуларман», — деп айта, къардашлар. Гьали биревлер бола айтагъанлар, гьали шу бираз теренден бу китапланы охугъан заманда, маъналаны англагъан заманда, бир-бир адамлар айтагъан затланы эшитген заманда кюлкю де геле адамгъа. Мугьаммат алейгьиссалату вассаламгъа мавлет охума ярамай. Олар бир нече себеби бола айтагъанларына. Эгер де сен олагъа сорасанг, Пайхаммаргъа мавлетни неге охума ярамай деп айтып сорасанг, олар айта, мавлет охугъан заманда Мугьаммат пайхаммаргъа макътавлар эте, шо Мугьаммат пайхаммаргъа макътавлар этеген саялы мавлет охума ярамай деп айта. Бир-бирлер айта, через чур Мугьаммат пайхаммаргъа макътав эте, о саялы ярамай деп айтма сюегенлер бар. Я къардашлар, через чур Мугьаммат пайхаммаргъа макътавлар этип болабызмы? Этмеге тарыкъ, тийишли кюйде Мугьаммат пайхаммаргъа да макътавлар этип де болмаймыса? Шулай бир англап, шуну булан оьзлени динге бакъгъан якъда англамайгъанлыгъын айта, къардашлар, шу сёзлени айтмакъ булан. Сонг Аллагьу Таала оьзюню сёзюн узата туруп айта: «يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما». Аллагь айта: «Гьей, иман салгъан муъминлер», – дей. Бу ерде салават салагъанлагъа иман салгъан муъминлер деп айтма сюе Аллагьу Таала. «Гьей, иман салгъан муъминлер, – дей, – сиз Мугьаммат пайхаммаргъа салам бере туруп, огъар сиз салаватлар салыгъыз», – дей. То есть Аллагь айта: «Мен оьзюм салават сала туруп сизге гёрсетгенмен, Мугьаммат пайхаммаргъа мен де саламан салаватны, Мугьаммат пайхаммарны уллулайман. Менден къайры малайиклер де салават сала, малайиклер де Мугьаммат пайхаммарны уллулай, сыйлай, макътай. Мен макътагъандан сонг, мен уллулагъандан сонг, мен салават салгъандан сонг, гьей муъминлер, сиз де Аллагь, Мугьаммат пайхаммаргъа салават салыгъыз», – дей Аллагьу Таала. Гьали мунда салам деп айтагъан сёз бар. Салам деген сёзню нечик англама герек? Мугьаммат пайхаммаргъа саламлар беригиз деп айтагъан сёзню. Мунда салам беригиз деген сёзню маънасы булайдыр. Гьар бир кемчиликлерден Аллагьу Таала Мугьаммат пайхаммарны тазаласын деген маънасы бар. Бир. Ондан къайры Аллагьу Таала дюньяда да, дюньяда гетди, гетди дюньяда Мугьаммат пайхаммар. Гьали ахыратда да болмагъа болагъан балагьлар бар буса, шо балагьлардан сакъла да Аллагьым шу Мугьаммат пайхаммарны. То есть салаватны маънасы не затдыр? Дуа, къардашлар. Аллагьгъа этилеген дуа Мугьаммат пайхаммаргъа яхшы болсун деп айта. Шогъар айта салават деп айта, къардашлар. Шону, къардашлар, мавлет охуймуса да, шонда бары да мавлет ичинде охулгъан затлар бары да дуалар, къардашлар. Аллагьгъа макътав этеген, Мугьаммат пайхаммарны йибергенге шюкюр этеген затлар, шогъар мавлет деп айта, къардашлар. Салават салыгъыз деп айта Аллагь асгьабалагъа да, бусурманлагъа. О заман асгьабалар ойлашма башлады. Бу Къуръанны маънасын тиширген китаплар язылып бар, къардашлар, бу мен айтагъан затлар. Аллагь бизге Мугьаммат пайхаммаргъа салават сал деп айта, оьзюм де салгъанман, сиз де сал деп айта. Я Аллагь оьзю арив гёреген кюйде, Аллагьу Таала оьзю рази къалагъан кюйде Мугьаммат пайхаммарны нечик огъар макътавлар этейик, биз ону нечик уллулайыкъ, Мугьаммат пайхаммаргъа биз нечик салават салайыкъ деп, шулай ойгъа гелди асгьабалар. Аллагь макътайгъан кюйде, уллулайгъан кюйде Мугьаммат пайхаммарны бирев де болмай чы, инсанлар болмай, асгьабалар болмай буса, биз тем более болмайбыз, къардашлар. Гьали мунда не зат къала, къардашлар? Инсан тийишли кюйде Мугьаммат пайхаммарны макътап болмаймыса, уллулап болмаймыса, болмагъандан сонг бизге бир Аллагь къала. Эй, муну китапларда айта, бу ерде асгьабалагъа бир зат къалды деп айта. Аллагьгъа тилемеге. Гьей, Есим Аллагь, сен бизге айтасан, Мугьаммат пайхаммаргъа тийишли болагъан кюйде салаватлар сал деп айт, шогъар макътавлар эт, шону уллула деп айт, Аллагь, сен бизге айтасан. Биз сен айтагъан кюйде, тийишли кюйде, Мугьаммат пайхаммарны даражасына къыйышагъан кюйде, тийишли кюйде шогъар макътавлар этип, шогъар салаватлар салып болмайбыз, гьей Аллагь, биз не этейик деп айтып, шу ой къала, къардашлар, Аллагьгъа тилемек. О заман Мугьаммат пайхаммар да англай, Аллагь айтагъан кюйде, тийишли кюйде асгьабалар пайхаммаргъа оьзюне макътавлар этип, салаватлар салып, шону уллулап болмайгъан ана заманда Мугьаммат пайхаммар олагъа эс тапдыра туруп, салават салагъан къайдагъа уьйретди дей. Асгьабалар гелип бир керен сорагъан заманда: «Я Расулаллагь, салават нечик салайыкъ?» — дегенде, Мугьаммат пайхаммар айта: «فقولوا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم», — деп, муну арты да бар. Салават салагъан къайдагъа уьйретди дей Мугьаммат пайхаммар асгьабалагъа. Гьали мен «اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم» деп айтсам, айтылына, о Ислам гьажи пайхаммаргъа салават салды деп айта. А на самом деле, бираз теренде маънасын алып къарагъан заманда, о салаватны мен салмайман. Мен Аллагьгъа тилеймен: «Аллагь, сен оьзюнг арив гёреген кюйде, тийишли кюйде шу Мугьаммат пайхаммаргъа макътавланы эт, салаватлар сал», — деп айтып, мен Аллагьгъа тилеймен. Маънасын чечген заманда булай геле: «Аллагьумма, гьей Есим Аллагь». Гёресен де, мен заип болгъанман. Мен тийишли кюйде Мугьаммат пайхаммаргъа макътавлар этип болмайман. Сен айтгъан кюйде, етгери кюйде макътавлар этип болмайман. صل على محمد. Сен, я Рабби, Есим Аллагь, шу Мугьаммат пайхаммаргъа къыйышагъан кюйде, шогъар лайыкълы болагъан кюйде, шогъар бизден, бизге этген ишлери саялы бизден шогъар къайтарыш болагъан кюйде, арив къайдада, Аллагьым, сен оьзюнг шо Мугьаммат пайхаммаргъа салават сал, сен шо Мугьаммат пайхаммарны макъта, сен шо Мугьаммат пайхаммарны уллула деп айтып, биз камил къайдада Мугьаммат пайхаммаргъа макътав этип болмайгъан саялгъа, шу макътавланы биз Аллагьгъа тапшурабыз, Аллагьу Таала биз саялгъа Мугьаммат пайхаммарны макътасын учун. Шунда алып айта, къардашлар, салаватгъа болагъан зувапны алды-арты ёкъ деп айта. Неге? Биз Аллагьгъа тилейбиз, Аллагьу Таала биз саялгъа салават сала, Аллагьу Таала этген ишни алды-арты ёкъ, даражалар да кёп уллу затдыр, къардашлар. О саялгъа алдагъылар айта болгъан: герти таза ёлну тутгъан адам гьар заман шо адамны авзунда пайхаммаргъа бакъгъан якъда салават таймас деп айта эди. Салават салагъан адам ахыр къыямат гюн болгъан заманда шону тили акъ болур дей. Мисал учун, биз сужда къылагъан заман адам мангалай акъ бола. Яда буса намаз жувунагъан заманда о санларын жувмакъ булан бизин санларыбыз аппакъ бола, нюрлю бола. Мугьаммат алайгьиссалату вассаламгъа салават кёп салмакъ булан бизин тилибиз акъ болур ахыр къыямат гюн болгъан заманда дей. Ярыкъ берер, нюрлю болур дей. Амма Мугьаммат алайгьиссалату вассаламгъа салаватны салмаса, шону тили къыямат гюн болгъан заманда къап-къара болур, шону тилине къарап башгъалар билер деп айта, сав заманда шу Мугьаммат пайхаммаргъа салават салмай эди. Яни сувукъ сув яллап турагъан отну сёндюрегенде йимик, инсан салават салса, этген гюнагьларындан Аллагьу Таала тез тайды, гечер шу адамны. Салаватны баракатындан деп айта. Абдуллагьны уланы Сагьл деп айтагъан бир уллу устаз болгъан, къардашлар. О устаз айта: Аллагьу Таала Къуранда оьзю Мугьаммат пайхаммаргъа салават салды, Мугьаммат пайхаммарны макътады, Мугьаммат пайхаммарны уллулады. Ибадатлар арасында биргине бир ибадат бар, къардашлар, о ибадатны аты да салават. Аллагьу Таала оьзю личный примери, оьзю этип халкъгъа гёрсетген. Къалгъан ибадатлар этмеген, къардашлар. Башгъа ибадатларда Аллагьу Таала айта: «Сен булай эт, олай эт, булай эт», — деп айта. Амма салаватгъа бакъгъан якъда Аллагьу Таала оьзю салават салып, сонг бизге айтгъан: «Сиз де салават салыгъыз», — дей. Гьали бу устаз айта, шундан таба биз англайбыз дей, этилеген ибадатлар арасында лап да сыйлы ибадат Мугьаммат алайгьиссалату вассаламгъа салават салмакъ деп айтды дей. Шу Мугьаммат пайхаммарны уллуламакъ, Мугьаммат пайхаммарны сыйламакъ деп айтды дей. Салаватны охумакъ булан адамны юреги нюрлю болур. Салаватны баракатындан шу Мугьаммат пайхаммаргъа ювукъ болур. Мугьаммат пайхаммарны сюйген адамланы бирче болур. Оьзге ибадатны этеген заманда, намаз болсун, ораза болсун, закат болсун, гьаж болсун, оьзге ибадатны этеген заманда Аллагь къабул этмеге де бола, къабул этмей къоймагъа да бола. Амма салават салагъан заманда макъбулун деп айта. Бир къатъийюн, шексиз Аллагьу Таала шу салгъан салаватны къабул этер дей. Гьатта имам Шатиби де, Сануси де айта, уллу имамлар, бу алимлер айта, салават салагъан заманда, олар гёземелик учун мен шу салаватны саламан деп шулай айтылып къалса да, Аллагь шону салаватын къабул этер дей. Бу салават салагъан заманда лап да яхшы заманлар жума ахшам. Жума гече, жума ахшам салават салмакъ яхшыдыр, къардашлар. Яда буса юрегинде Мугьаммат пайхаммарны гьакъында ойлаша туруп, пикру этип, салават салмакъ яхшы. Неге? Неге тюгюл эсе, шу къайдада арив пикрулар эте туруп, жума гече, жума гюн болгъан заманда Мугьаммат алайгьиссаламгъа салават салса, къабурдагъы Мугьаммат пайхаммарны ругьу, гьали биз эки де къулакъны нечик эшитебиз? Пайхаммарны ругьу, жаны биз салагъан салаватны эшитер дей. Амма оьзге гюнлер, башгъа гюнлер Мугьаммат пайхаммаргъа салават салса, малайиклер болур деп айта. Олар пуланчаны уланы пуланча, я Расулаллагь, сагъа салават этди, салды деп айта. Гьали бир-бир алимлер айта салават сыйлылыгъыны гьакъында. Шу салаватны салгъан адамны сыйламакъдан къайры, Аллагьу Таала шону атасын да сыйлай дей. Гьали атасы оьлген биревню, айтды, мени атам гечинген. Гьали мен салават салгъан заманда Мугьаммад алайгьиссаламны алдына бир малайик гелме гелип айтса: «Я Расулаллагь, шу Алавутдинни уланы Ислам гьажи сагъа 10 керен, 100 керен салават салды», — деп айтса, мени таныйгъандай мени атам да таныжакъ. Ахыр къыямат гюн болгъан заманда айтажакъ: «Ола пуланчаны уланы пуланча магъа салават салай», — деп айтып, оьзюню атасын да, оьзюн де чакъырып, иншааллагь, шонда бир рагьму болур. Ола, къардашлар, бу салаватны гьакъында кёп зат бар. Бир-эки затны эсгерип де битирип къояйым. Мисал учун, Мугьаммад алайгьиссалату вассаламгъа салават салагъан заманда Мугьаммад пайхаммар о адам саялы шапаат этер дей. Гьали ону нечик англама бола? Мисал учун, мен айтаман: «Аллагьумма салли ала саййидина Мугьаммад ва ала али саййидина Мугьаммад ва саллим», — деп, мен Мугьаммад пайхаммаргъа салават саламан. Мен салават салгъан сайын Аллагьу Таалагъа Мугьаммад пайхаммар айтажакъ: «Я Рабби, гьей Есим Аллагь, ола пуланча адам сагъа салават салды, магъа салават салды. Ярай буса, Аллагьым, шо Ислам гьажиден, шо Агьмат гьажиден, Мугьаммат гьажиден этген гюнагьлары бар эди буса, шону гюнагьларын геч дагъы, я Рабби», — деп айтып, Мугьаммат пайхаммар шо салават салгъан адам саялы тилер дей, шапаат этер дей. Дагъы да гьадислер бар, Мугьаммат пайхаммаргъа бир керен салават салса, Аллагьу Таала шо адамгъа 10 керен салават салар дей. Бу салават деген сёзню маънасы, къардашлар, тюрлю-тюрлю маъналар бере, положениеге гёре. Аллагь Мугьаммат пайхаммаргъа салават сала деген бир маънасы бола, мен Мугьаммат пайхаммаргъа салават сала дегенде бираз башгъа бола, а Аллагь бизге салават сала дегенде онда бираз башгъа маънасы бола. Бир керен Мугьаммат пайхаммаргъа салават салса, Аллагьу Таала шо адамгъа 10 керен салават салар дей. Гьали мунда Аллагь шо адамгъа 10 керен салават салар деген затны маънасы, капирликни къарангылыгъындан шо адамны чыгъарып, иманны, исламны, динни ёлуна тюзлер дей. Шону юрегине Аллагь иманны салар дей, къардашлар. Уллу, уллу ниъмат тюгюлмю, къардашлар? Гьар заман Мугьаммат пайхаммаргъа салават салсакъ, Аллагь бизин тюзлей. Адашгъанбызмы? Салават салып, Аллагь тюзлей. Терс ёлгъа тюшгенбизми? Салават салып, Аллагь тюзлей. Къарсалап, яман хасияты, яман къылыгъы бар адамлар кёп салават салса, Аллагьу Таала шо адамны яман хасиятын, къылыгъын арив хасиятгъа айландырар дей. Ибну Аббасдан гелген бир хабар эсгерип къояйым, къардашлар. Ибну Аббас радияллагьу ангьу Мугьаммат алайгьиссалам заманында бир болгъан хабарны гьакъындан хабарлай. Бир керен Мугьаммат алайгьиссаламны янына бир хум араплы гелди. Бу хум араплы гелип, Мугьаммат алайгьиссалам уьюню янында, бу тюени уьстюнде болгъан, тюесин де эшик алдында олтуртманы олтуртуп, Мугьаммат пайхаммарны янына гирип, къуллугъуна сёйлеме башлагъан дей. Гьали къуллугъу заты, осу-бусу битген заманда, олар гьали чыгъайым деп айтып, турма деп айтып айланагъан заманда, Мугьаммат алайгьиссалату вассалам янында бир асгьабалар болгъан. Бу гишини тюесин гёрген заманда бу асгьабалар айтагъан: «Я Расулаллагь, шу адам шу пуланча тюе булан гелди. Шо тюе урлангъан тюе, пуланчаны тюеси шу урлангъаны, шону тюеси шу урлангъан тюе», — деп айтды. Бу сёзню эшитген заманда Мугьаммат алайгьиссалату вассалам бу гелген къонакъгъа, асгьабагъа бурулуп къарады. Булар айтагъан зат тюзмю зат деп айтагъанлай, бурулуп Мугьаммат пайхаммар огъар къарады. Гьали бу сёзлерден сонг бу гиши не айтагъанын билмей, башын салландырып, бармагъын чокъумагъа, жабаргъа чокъума башлады. Бармагъын урмагъа башлады жабаргъа. Олтургъан болгъан тобукъгъа бу гиши. Астаракъ жабарны къырмагъа, урмагъа башлай эди бармагъын. Аз заман да гетмей эди, эшик алда токътагъан тюе адамча сёйлеме башлады. «Я Расулаллагь, гьей Аллагьны элчиси, сени гьакъ герти ислам дин булан йиберген, халкъ сагъа тынгласа, женнетден сююнч береген, сагъа тынгламагъан адамланы жагьаннемден къоркъута туруп йиберген, сени пайхаммар этип йиберген бир Аллагь булан ант этемен, я Расулаллагь», — деп айтды дей тюе, бары асгьабалар эшитген тюе. «Шу гиши урламады мени», — деди. «Шу гиши оьзюню къыйынына акъчасын чыгъармагъа чыгъарып, акъчаны берме берип сатып алды», — деген. «Амма мени урлагъан адам башгъа». Бу гиши айта: «Шу тюени сёйлетген бир Аллагьны арагъа салып тилеймен, гьей пуланча. Сен башынгны салландырып, бир жабарны хоталагъан эдинг, бармагъынгны жабаргъа ургъан эдинг. Шондан не зат айтар эдинг сен? Ярай буса, айт магъа», — деген. О заман бу гиши айта: «Я Расулаллагь, гьей Аллагьны элчиси, шу къыйынлы ёлдашларынг, асгьабаларынг, олар шу урлангъан тюе деп айтгъан заманда мен не айтагъанымны билмей башымны салландырдым. Аллагьгъа тиледим: я Рабби, гьей Есим Аллагь, Мен саялыгъа шу Мугьаммат пайхаммаргъа салаватлар сал. Шу Мугьаммат пайхаммарны тайпа-тухуму, агьлюсюне салават сал. Шоланы уллула, шоланы оьр эт, гьей Есим Аллагь. Шу къыйынлыкъгъа тюшюп тураман да, шулар айтагъан сёзню мени тазала да, Аллагьым, деп айтып, мен Аллагьгъа тиледим, дей. О заман Мугьаммат алейгьиссалату вассалам айта: «Аллагь учун, Аллагьны ант этемен, – деген. – Сен шо сёзлени айтгъан заманында къырдагъы бары да малайиклер бир-бирине урунуп айлана эди. Сен айтгъан сёзлени язмагъа деп айтып, шогъар болагъан савапны язмагъа деп айтып, малайиклер бир-бирине урунуп айлана эди», – деп айтды, дей, къардашлар. Китапларда айта алимлер, инсан къыйынлыкъгъа, тарлыкъгъа тюшген заманда Мугьаммат алейгьиссалату вассаламгъа салават салып Аллагьгъа тилесе, Аллагьу Таала ону тилевюн къабул этер деп айта. Я Аллагь, шунда этген насигьатына барыбызгъа да пайдаланма насип этсин. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Билдирмеге сюеген бир-эки сёз дагъы бар, къардашлар. «Ва амма би ниъмати раббика фагьаддис», – дей. Аллагьу Таала этген бир яхшылыкъны, ниъматны, шону гьакъында айтып деп айтып, къардашлар, китапларда геле. Къыйынлар, кёмекчилер болмакъ булан, Аллагь биллагь учун айланагъан адамлар бар буса, шоланы шюкюрлюк ниятына айтмакъ яхшы. Аллагь рази болсун, атын айтгъанны сюймей, айтмажакъман. Орта межитде, гьали канзилени уьстюне, гьали уллу этип, пластиковый терезе бир муъмин адам салды, къардашлар. Азына бир 100 минг манат чыкъгъандыр. Билмеймен, сюрет нече чыкъгъан. Кёп бари уллу иш этип къойгъан. Баракалла шо адамгъа. Аллагьу Таала юрегине тутгъан гьар бир яхшы муратларына, ниятларына етишме Аллагь насип этсин. Шону ишин Аллагь онгарсын. Сонг экинчилей айтмагъа сюеген затым, 5 сторон светаны къырыйында Акъса межитде мавлетде болуп баргъан эдим, къардашлар, бираз да булай, ондан чыкъмагъандан йыракъ саялгъа. Олар кёп гьали иш этилген шо межитде. Гьали межитни тамларына да гьали шпаклёвкалар этип, побелкалар этип, намаз къылагъан ерлер этген, къардашлар. Межит ичин тёплый пол этген, межитге гьали янгы эшик салгъан, канзиллери бар, гьали плиткалардан этилген, прихожкасы да гьали плиткалар, тёплый полундан, ичинде котельныйсы да бар, туалети бар, канализациясы бар, унитазы бар, бар заты бар, намаз жувунагъан ери бар, зат гьали этип онгаргъан. Адам къараса гертиден, олар шунда Меккени гьали сав адамлар тура деп айтагъан кюйде, шулай гьали онгаргъан. Я Аллагь, шу онгаргъан адамланы да Аллагь ишлерин онгарсын, я Аллагь. Шону йимик гьали Тёбебашда межитни гёребиз, гьали аста-аста мундан бизин юртларыбыз, Аллагьу Таала олагъа да даражалар берсин, даражалар берсин, я Аллагь. Гьали намаз жувунагъан ерлерин де онгаргъан, гьали Астарахны межитни этип де тура, Аллагьу Таала шолагъа да тавфикъ берсин, я Аллагь. Зияратда тангала тюш намазда, Аллагь буюрса, къардашлар, мавлет болажакъ. Сонг шунда топуракълар гьакъындан айтгъан эди, къардашлар. Суббота гюн эртен сагьат 9-да, тангала бола дагъы, алдынгъы конторланы алдында топуракъланы гьакъындан шагьардан дазуланы беклешдире туруп, гелеген адамлар болажакъ, беклеп, шу топуракъланы дазуланы беклетеген кюйде. Шунда Халимбекавул жамаатгъа тилев, тангала тюш намазгъа шу алдынгъы эски конторланы алдына гелсин, шунда топуракълар бар адамлар, шу дазуланы мекенли кюйде мекенлешдирежекбиз деп айтып, айтып эди. Дагъы да шунда бир тилев айтгъан эди магъа, къардашлар, мен шону бираз эрши гёремен, айып этмесин, айтмай къояйым. Салату жаназа. Гьа, намаздан сонг тюпде токътарсыз, къардашлар. Амин-гьажи. Басасыз.